بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Кешнашна зиярат дечу хенахь довза дезаш долу, хаа дезаш долу Ӏилма. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амар дира шен умматана зиярат де аьлла, кешнашкара гӀо аьлла, хӀунда аьлча боккъала цига вахаро эхарт дагадоуьйту хьуна, дуьненах дӀакъастар, дуьне Ӏаддитар, дуьненах тасавалар лахло хьуна, иштта хьехам а хуьлу хьуна ойла еш волчунна. Кешнашкара зиярат дар кхо декъе декъалуш ду. Дуьххьара дерг шарӀано магийна, дино магийна долуш долу зиярат ду иза. Хьо вахар ду хьуна оцу кешнашкара доӀа дан белла нахана, къинхетам беха царна, иштта эхарт дагадаийтар ду хьуна оцу зияратехь. ШолгӀа дакъа оцу зияратехь الزيارة البدعية ду хьуна, иза бидӀат хуьлуш зиярат ду иза. И муха хир ду? Хьан Ӏалашо, хьан ният хилар цига вахар Ӏибадат дан, Къуръан деша, я ламаз дан, я урс хьакха хьайбан, масала. И зиярат бидӀат зиярат ду иза, ширкана тӀе вуьгуш некъ а бу иза. КхоалгӀа долуш долу зиярат الزيارة الشركية, ширк хуьлуш зиярат ду хьуна. И муха хир ду? Хьо цу кешнийн керта вахар доӀа дан беллачаьрга деха, я цаьргара орца деха, я йиш йолу хӀума хьайба урс хьакха церан дуьхьа, я назар церан дуьхьа кхочушдан. Иштта кхидӀа долуш долу Ӏибадаташ ахьа дар АллахӀана дан бен йиш йоцуш долу. Зиярат динчунна оцу кешнийн керта суннат ду-кх салам далар кешле охӀланга, иштта доӀа дар, цо шен дӀавоьллина волу стагана доӀа дийр ду цо, иштта кхидӀа болуш болу массо а бусалба нахана доӀа дар суннат. ХӀокху хьадисехь ма-хиллара, Бурайдата дийцина долуш долу, радияллаху Ӏанху, вайна суннат ду-кх кешнийн зиярат дича вай хӀара доӀа дан. Делан Элча вара боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна хӀара дешнаш Ӏамадеш, кешнийн керта шаьш дахча: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله للاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية. ХӀара дешнаш шайна Ӏама а дора хьуна Делан Элчано кешнийн керта шаьш зиярат дича. مؤسسة الدرر السنية.